J'adore cet article. Je suis assez fan des nouvelles technologies malgré mon Léon de 20 ans. Et là, ils ont créé un rétroviseur, les gars. Vous savez quoi? Nous, il nous sert à rien, ce rétroviseur. Et ben, il embarque une petite caméra à l'extérieur. Et du coup, dans ton rétro, tu vois comme si c'était derrière. Je trouve ça carrément génial. Donc, c'est Alpine Electronique qui fait ça. Ça pique un peu, c'est 600 balles, mais c'est juste énorme. Franchement, faudrait presque regarder s'il n'y a pas des marques chinoises qui nous feraient le concept. Ça peut quand même super être utile. À la place, moi, typiquement, j'ai la caméra de recul branchée en continu, mais bon, c'est un peu gros. Je trouve ça sympa. Et toi, t'en penses quoi?